Nakita laing na tumtumpaw ti bangkay ti 37 ti tawen na lalaki ti Karayan apaset ti barangay Beddeng Laod, Vigan City. Nabigbig ti biktimaan ni Ansgar Asena, a residente metlaing iti nasa barangay. Iti investigasyon ti pulisya, mapapati anatin nagtibiktima iti Karayan gapo iti kinabartek na. Siguro sobrang tinom na, tama kita di panagnana di panagnana sir, pa-ex. Pag-asya talaga di mabalin nga, di nagtugod di jay, naginanan. May turong na siguro. Oo, tinag. Sir, awan ti sugat na sir. Mate nakita nga suga na kanigi jay, nakita ni jay doktor, ken nigi jay nag-responding kapulisan tayo. So, nalmes, awan ti foul play na dito. Kuna ti kaanakan ti biktima, naginumpay laing ti ulitig na iti pagtainganda sakbay api manaw kadwana dagiti pagayam na ken patsyenda anapandamit laing intuloy ti naginom iti sabali a lugar. Nagbalaw laing ti pamilya ti biktima idi rumabiin ket saan da napasangpet daytoy. Nagiinom da sir talo da tapos ke daman in kay ninom da jikuta sir duwa ka no so yeje. So adot na inom na talaga sir. Adto na inom na ngem asla bagada inawis tinonton ni papang na sir ke. Agi tulod minto ko nada ke awan pa me sir so yeje. Gana parbawan sir awan pa biro kami amin pag ginawan da sir ke awan min. Naibati ti biktima dagiti dua aputot na nga agtawen laing iti 14 ken 9. Kunay tinulong da ni Tatay Balbino nga agbalin at akilapan nubok iti pamilyada iti napasamak kang runaan na tagkasapulan da ti kwarta. Kadagiti mga yat at tumulong, kontaken laing iti cellphone number 0955-990-3984. Kabayatan na natay ti 20 anyo sa lalaki ken residente iti barangay 9 iti syudad ti Vigan, kalpasan ang nadisgrasya daytoy, bayat iti panagmaneho na iti motorsiklo na iti kalsada apaset ti barangay Ayusan Norte iti metlaing nasa syudad. Iti investigasyon, ti biktima ken ti grupo na iti agpapada na kamotorsiklo ken agturong da iti daya a direksyon, idinta nadlawan iti kakadwana nga awanen ti biktima iti likodan da. Kajay nasarakan isunan nga natumba, deti biktima ket nag-helmet iti nutshell dati pasir. Full face. Full face. Kailangan nga required nga ako dayay, helmet. Yes sir. Pang bisikleta dayay tamo kay nutshell. Yes sir. So intareda pala dito Gabriela, sila ang General Hospital nga declared nga natay isunan. So naidong par isuna sir, ti poste. Naidong par kadikiji ko sir, din tigiti barbed wire. Mabalin siguro pa nga mununakot na napatog, then naipan kadikiji barbed wire. Nagpalagip manen ti pulisya iti dakes nga epekto ti arak numasobra anday toy. Idaw-dawat da kadagiti umili iti saan a panang palubos a maawanan ti disiplina iti bagi. Tapno maliklikan dagiti banag a naladaw unayan a pagbabawyan. Wadan ginanada lang ng darumuar. Lalo no dati igid ti kalsada, agmaneho, igid ti Karayan, mabalin nga digiti pakadisgrasyan ti tao. Nagiti pampamilya no da nagiti pampamilya tayo apo membro ti pamilya tayo nga sobra tinumnan. Monitor tayo isuda, tayo nga parwarin no mabalbalin ka digiti lakon no nabalbalay tayo. Mark Magdirila, Balitang Solid North.